Ионна Абаяхатсанна Кудого Мухтар Кхалкаларын институтын директориге Наталья Иннокентьевна Поповага. Үгес курдук, сорун омолан атын сүгер сударсыны оперуна балет театрыгар бүгін бу тыл күнігер анан улахан тереген жүрүлөк мүннях болу турар түгеніттен көрөбүт, оны оқытын күнік рачылар бүт, бүгін бігі сатуры кеменен бұғы қолбан оқпыт. Бұ маннык жүрүлөк тереген тон республике общественныға түрөбүт тылға сұрыққа бичікке үлелі сылжар жан білеген бұ мүннях кәлін олар. Онын күнді доғыттар бігі тон тыл күн Күнігер аналлах бірі бітін сағылып тұттан, оны тағаным бүгін кепсеттер теме біт әлбақ болуғанын бұқа бар кеттігі әрсет өкіл тыл күнден әғарды болды. Түрәбіт түрі тұл, сүрін сүйге күрдік сүрәғі бөрі сүрі кетер, обаға сотын ұтын күрдік ұлахан күйасқа ұтағы харар. Сырджығыны көнне біт сылғы кімхін күрдік тостор күйасқа тоғылу қамнарар ден. Александреевич Иванов күнде тұлларынан бүйіңі беребін сағылы бүн. Тұн күнді доғыттыр олыңы 13 күне, беге республика бітігер тұл күне білетедер. Бұ күн үгес күрдік, мен сақалы сонмын, сақалы ғорда құрбу кәппетінен бүгін беребін сағылы бүн. Күнді доғыттыр, бұқа бар кетер әсет өгіл, үтеке ға болу. Жоғанатын, бүгін бігі бұл басынан тұран бұл күндерге бұны деле ұстата тыл күнігер анан әлбәқті кепсетті бейт, ұрытты бұттағыны, оны ағын сақалы саңарар, атын ұмық оғыларын, ханаларын әмее істіп бейт. Оны оқа бүгін бігі бүгін әттен сағалан, тергеділі күске, кеңнік, кең тұлағын ақтық барар бігі саға литературатын түріттәчілер Николай Денисович Неустроев түрәбіті сүз сүрбе бес сыллақ үбілуйдәк сылғар аналлақ тірәхіндерде сағаланылар. Бүгін татты ұлығығар тыл күнін чәтшетінен Николай Денисович Неустроев қаналлақ әлбақ тірәхіндер болу тұралылар. Олы хим бүгін бігі ме тіргеділі сағалағыны оңыр бұд. Онын татты ұлығыттың кәлбеті жетіреме көрсі Үтеге әнен әлек, үтеге әнен күндік әрәшілер, әнтен бүгін бігігі бұя қалбану бұтын бұ жоқыз қайдағы культуран ескуства колледжін маңнайғы курсының студионың ұрдығар қоғандан сағалай бұд. Бігігіні қабаран түмні қарыян-қарыян қатан қарақта бұта ордақ түмні Мускуян, мускуян, ухарылах уңуақта бұта. Күдан ақтымны, күхарыян, күхарыян, бісті баттына бұта. Ол боллағына, қоту мұстақ муара қотун, қолы күрас мұз қоңюгар, Қорғоя сытаммыт, аны бірді, жүхік күбулынан, бұста-бұста салғанан, тимире-тимире күйерейен, өлі-өлі тілін көріғін. Келені әтчілері, кәтәхә-кәтәс бітті, көхіні әтчілері, көхіті-көхіп бітті, тұстаны әтчілері, тұхуе-тұхуй бітті. Мақтал күндік әрәтшілер әнтен білген бейге Анатолий Гаврилевич Немовқа тыл бір аған кандидатығар тылы бері біт. Бүтеге әнін? Бүтеге әнін. Аға, бұ 15 томдағы сағат тылын бұғарылақ тыл жұтын түріқтің еті болады, бұ тұғынан бағалыстан. Бұйылғы дел осайынан әлбақ сетігілеп болды. Оның бұйылғы
Тарабитл, вон на сорок бичек, куне. Куне урюдур кутук баранер. Кадиктагана беге институт. Хойнускай полотона кейвитери бит института. Кине вир бити дейте нам вастан. Во сакаталын улакан тудитын орлокка ген. У института терьеригер эткуйте гуна уларна ода. Олидиета яталору олоко битте. Дети тюден алтыхыл үлелеммет. Улаккан сакаталын сака институтын тылын история тигрэрэ болбакка. Тюр тылдарыгар баратыгар манны кулакан бурайяк омухылдасык. Онан кыддык тағаны хакатыллахтарга бу улаккан бурайынып болды. Бу тылдыттугар омухылдутыгар элбэк кихилэлэбэд. Ша услубнайдык үс көлвэнэ дейкэхэ. Бастыгы көлвэнэ, оттыгы көлвэнэ, онны байдар мэтэхэгэр вэлэлэбэд оғылар. Эти тылдыт билигин электронный варианы эметагыста онан декенник таккар болду. Урук болдуган онны варианы угадына экземпляра 5 рет тынчанын урук таккан эсте. Ол болдугана хорога тийер хорога тийбедет. Билигин болдугана бета кинеге буйтуна тийбетагына ким барар билимге кимге тогунан электронный варианы көрөт кактанар. Баралыстык. Сеп мактал. Антон Бехам анна таттылуун главный редактор Анна Константиновна Посельская бар. Үтөкө хеннен. Үтөкө хеннен. Ата бу этере болка саңа ыясыгар бүлгүнүн бечет күнү отын магнеги күнү карды. Бу тоонан баалыста. Бу саха бечетин күнүн Терилер бомбутун истемил бүгүн биги бечет бүлөттөрө олус кин үрдүбүт. Тойда хабу манны күнү манны терехини манны жахалы биги көтөт көтөсүп турады. Антан бу бечет күнүн терилите ден аңардас бечети делети бечекке болгонто ден болбакка сахан оротун сайдытыгар бир эмие кердис улахан баарылах мына олус надалах жахал болар ден сенадан турат. Бүгүн мына халыбра Александр Николаевич Жирков сами сепкетте. Бу отуйун магнаги күнүгер бу сахабичатын пине болар ден онна бу күн историянын кетте хитемнер кен шөйбайтын баарда. Мунун чепиги бу сахабечатын күнү терилер болуптан ала сөйлөн турамын. Этерге дылы омук күйе өйгөр өйүн күйе тылыгар диен онтон тыл каяндагана бечеттен эхте. Ол бечете бир келим сөптөк наушне тылынан барыкта. Онан бу тылжыттаны таксыпта барыкта. Олус күшүлөй болгон дейт. Берен күтөн турамын. Күнүк рачаларында билеген биги брахник бүгүн болагай турар манатон атыра полака библиотека выставкада эми болуптан ванатон билеген бие олок отурган менен залага кире жатпыт мамнун жантын эйтиги багарылар үтүп кеген брахнинин адрибин бу сахатылын багарылак тылжыдын туунан бу туунан баасы бен санаган эле бу талбан бири бу эфир Өте күн болын. Саққа түрі біттілі, оны сүргі бі шекер түрттен мүкіні. Саққа бітті сағатылаққа, ұлаған сағатылаққа. Оның бұл 15 томнақ тұлжеттік құбыта. Үндекілік түрі біттіл күліліттен күлінаға. Хатырай баққа айдан баран ертақ. Оның ұлаған сағатылаққа. Бо события было, прям полотенце. А она терапит, кинто надо бывал стал сакан сирен доктор не гадила. Сакан сирен жанан терапит тол, е, орто дойдуга хаспидики хи бете терапит толлах пиштак, терапит етин тенга,
етолынан ие кутунан бетелдер. Оны жетіне бағам жаның тыстырагетін ісіріктен ағыр делейбен. Жалла ғырғылағы жам болын, илләғ-илләғ жам болын, үләләғ қамыстар жам. Айяқа мақтал күндік рәшілерінтен білген бейге залғы кері әжеққа. Күрәшілері ие тұлуына сұрып бішек күнінен естіңдек ағарда лейбін, маңнатын бірағынник. Әтілгенлім. Бұл күрігіз күрдің опера, онына балет театргар маңна бірағынник бірігінданы бола тұрар. Онына білген беге көрөбіт маңна нағарады лағын бола тұрар. Я ханан Лятвит, Джулис Ванов, Андрей Секретов, Олег. Махтанов, эти города готовим билеген. Сорно было на тен сигару. Первым на балет сюда расстановили театрын кем урага игар тыл сүйген сүйметін иддес әлдер жаммуд, үләліғе қамны хеддер ұтық жаммуд, етен ұттын республика әпшестініға әмем анына кәлін үрләк мүнеққа хеддер. Ете, Анна Константиновна, әтін ғарды де, олыс үшігей солталақ, үкінге ұяқ тақсы бұтын туғынан, ноға бүгін бұтыл күдігер сөптемхенерін Елдархан Саха республикетігер бәчәйт күне олықтанырын туғынан ұяққа үлі баттаты. Бұ бәчәйт күне сылықсын отыйын маңнығы күнігер білетінер. Онынтын әтергілі республикаға түрәбіт тілі егетін кеңетер, онын ехетіндерер, білдерер, әйгілігеттері бұ тілгі үрі инеке сайдыытығар үлеліғе сілдер жұмбулықтыра де. Онын бүгінгі күнге сөпті бәхендерін ұяқ баттамыты мен саны ұқпар олы сулахан солталақ. Онын күнді көрәшілер біт, мен бері ділеқтер бін, білеген бәчәт әйгетігер, бұ білдерер кейінік соңыны түгерінің тұрғатыр әйгеға үлелі қамны хеджар жамытығар әғірді, бұ бігер республика бітігер бәйләқ бәйбет бәчәпі көне бар болбыта әме ұлы солталақ. Ете білден тұра бір бастықындан түрәбі тұл сайдытығар. Тухланар. Отто биһиги келер түһмәк битигәр дә Николай Нинисович Неустроев тен кини кими кини тога биһиги комедиографияра бүхетнен биле битей. Өссә салгы туах арийлар баллары тога кини түнен чинчи кини үлетин чинчи агаягай бутуһнан биһиги кепсетиях бит онан көдегәрәчләр бит кепсетиге кытты харин агас 910 дик 919 сүрбекке 612 ден WhatsApp бит номере. Итене түрдән икке Осы тагыз 907-те биһиги студия номер бит. Бар тататы келбите җитәр көрсәк бит. Биһинең бирге бул. Омуктар үйерақ ден өскеппі сәтті оңды білгеттерін іспетігер үңірінің ие күппутын итектегін, ағыс оң ағыс ара салбастарын алкен ұлан, салғын күппутын алып тегін, 9-19 күдей күбілғаттарын күдейін ұлан, бор күппутын бұғаты тегін. Жа ол түмігер, ұлы мұқтың тез-тезке, мос-моска, туяқ-туяққа болан ден, бұ Гару Гүріш Филиппов, сақатының жылғаты ден үлетігер сүрі бұт әтететтен бұғатардан ұппыттар беге көрәтшілер біт. Оноқаттың әге ватсапқа қаяндағаны әме күттіған бүйіңі түрі біт тұл сүрік бечік көнігер сөпті бәхендерін әтейлергетін саналарғытын мүлістеқіні сөп. Оны тағаны бүгін тема қандығы денеме етір жамбалыры біт, ете әппетім күрдің бұйыл түрі біті сүй-сүрбе 5 сылын белетер беге литература бұтын түріттес біт жонтын бейдестері бастықы комедиограф тен беге кейіне білер. Николай Нисович Неустроев туғынан кепсетіне сағылы біт. Отты беге бұ Николай Нисович Неустроевы сақал чертурин классиктартын бір самай әдердерін кепсенет, драматург, комедиограф тылбасшыт бұғытынан біле біт. Кене олығар сеті өртелілік өрттер білеген дағаны балар денетелілер үскөтін өксікілі оны алампы туғынан улахан чинчи Елер кенеге болын тақсы бұтболлақтарына. Бұ Неустроев тұғынан ұрты, чинчиі біліңгіте суақ, оны оқа түреті туаққаны, оны тұн салғы веретерге қайдақ туақ өлі барықтағы ол тұғынан бігі бүгін дерінік ұрттан құрыттан кепсет еген денің ұрабы. Бүгін ана менен бұ Николай Нисович Неустроев сыжаны. Онына кене бір дұйдулақтыра, етенне бігі литература тұғыр білеген бір тұмыс тұттар кеуі теме келен кене тұғынасын алдыр білісті ақтыранын кепсетеге кеттіғын дед ұңырауыт. Әлжеттірбін студия ұңырауын бағалысты. Төке әнен, мұна керін бағалысты олып, мұна көбейін. Төке әнен, әйгірімші.
Ким Джаргустай Юрий Иванович Васильев, это не урагана на маке, удагал бы урут на гадагана эльбакон урбута, кини гадарим белем навите, а надас кини жартан, то кини сокол бутем балачче болла, они блин, онун буячче кичик жартанар ки сокун тенге, кутук болла, олот тугар болла ана блин туранно оксуклиактан, ана лампаттан да бие калане. Отон кини Биге билер бипин курдуга течетил басчет, комедиограф, драматург. Биге там бастыкы комедийны хурбы кейден кейнгий билер була. Он то не бие кейни туахтен эссе эбиет яқы. Он фольклорист эссе. Фольклорист? Фольклорист. Бүддяғы шы дуғыр хүйдүр етек бәрді. Оның баллағына биге қолыбыра, кені бәді қарындағына нұрғыдан қалар бұд. Тоқтырын көрі бұд, бі ұстатта білін таңыра деті ұрысуға да, оны кені ұрғыйынан беге чашуына дейіне көрін білебет. Дебілген білігіндер тебін әп өлдеттер бұн. Николай Горович үйіні Горова бары білен көрін білебет ұрсын сұрай айтшы. Алиев Михайловны Горова дейін. Бұл мен атты бар олар әдер кіз, бұл Николай Денисович Неустроев аймаға кенес ұжаны бұл олар ұрсып. Евдеке Горилевна Неустроева, бұл Николай Денисович Неустроев атының ұстатты сколатын сақатылығыр оны литератураға чуытала. Оны Петр Горилевич Дягилев ұстатты ұлғын оқтауға Сахар Республикетін вергелетін түйгіна. Эти Николай Горович әтті де ұрғы Олата ең кенене баппыт әбік кен болады, Алиф? Спасибо. Кенен ұрғыш үйдік қандан, ұрғы дұр әтіні бұрысық бағы церковен ұрғы дауты бар. Книга Николай Денисович Неустроев бүге сене книгалай қаты, онына ұрғы дұры балылар әті кәнетігер, айық ба ұрғы. Ата кене әлбіқті ұрғы дұр әбіт, онына сұру ер. Отчығына қадары кенене баппық кенде қынсып болады, Мен Николай Неустроев Денисович Биргатыр әбіт балтыта, Федора, онын бігі қос-қос сеймет. Кенеха қос-қос сейм болаған? Қос-қос сейм болаған. Чоғылық, чуға сейм мақұрдық болады. Кен қос-қос әбен Биргатыр әбіт ұғай болады. Николай Денисович ұғыта ұғыты, әді ұғы болбыда, ұтыт түтсі ағыр. Аннан Денисовна мен әдірзағы, ну, әкерден тақсы бұта балановқа, дұқоғы тұғы ғады. Оты түхі әлбәк қаты түхі қалымын түхі ғаймақ? Бейгі әлбәк бет, осы дүрі тұрауыды. Кенелер бейгі тұрауыды алтығалар әді? Алтығалар. Үштер ғоқ болып тұра. Антон, ән әте білеген түгілдерген бағасында көпсе қара, бейгі ұрғы жүттен Художник пын, он на руководитель, основатель студии живописи, Алихатистен, он на Оголорон, Олханчанар Юретевин, он на тоха союз Кагирбитем, всероссийский, он на международный художник торга, творческий торг Кагирбитем. Вот он, Евдеки говорили на меня, распанин Биревите, аймах Булаях. Мен Булаяхана, кем не устроив торга Кейппен. Это аймах. Ага, Генерал Мактарга Кейппен, он на тохте был устат торта склотыгар, вот са юлелевит му тут без слабодар. Хатын штула. Да, хатын му на литературу читала. Олар гочча, она хамы сырдататчы кихене бит, бу Николай Денисович атын ветитеге элбэхтюр леспе пухтахын. Да, хайдах оғылар ылыналлари, хайдах билеллари, бу устат тоғылары? Сөп, тоққа Ата школа мен оғыта қақатылын үштілі болып атақпы. Менің дәне Алифтина Петеновны ден бар ұрзы бұлынан, Анилына бар сөп, білген әдер Дарина Василевна үлілінері. Оның туқты қағы бейгі өттің олыры үйретер болақ бітті. Оның сөттің самай керексе білі ағай тәті үнші 991 сұлаққа бейгі школа бұтығыр кені аты бірілі біте біт. Ол оның Ол... Наши харсклар. Бұл, әсе бұл маны көпсеқпін сәпіте жегенде. Сәп онына туқтеқ көріп. Әргетеқпін, әргетен ағылып. Аға, сәп. Султала ғабет. Онтан лағана бұдар бұл, ол ағат бір елі ғаттан ұла, қайдары күске өлі бар бұт көріптік.
Георгий Михайлович Артемьев, райсовый председатель, он на тебе тохтахарбута, урах тахарбута, это школа, ведь баты берех каден колостахан был бы. А что у нас школа, кине атин сугар болан, атин утитиге эльбехуля барар? Ага, эльбехуля барар, он на манна бейгас колобутур музей дахпыт, а мы Анна Денисовна Данилова, Антония Клавна Неустроева тюрьте Анна Денисовна Блигин соғы, он эти музеи мен нахальбаға оңырды. Бұл үйеті деге. Хөп, онына тұқты қойып, өттен әлбәқ өлі. Блигин қолыбыра нәхелік бітер. Дағаны тұғыра бұйыл нәхат рәхін нәқтті. Қолық ұрыт отқайдырға ос қолы Петр Гавриевич директорды. Дағаны ос қолыра маңнық тәрәхінің құрды қорығыр болатшы. Олғанымарын бұйыл болаған олық нәхелік ұлыс үрден олық ұлсамыт үлілі әтіпті. Оны әрді қан қамығы тәрейен. Еті бағылық бұд бары дағаны Владимир Юрьевич Бориса Бардан, Хайнгаттан, Такамай, Тариян, Улуска, Таксан, Правитал Стваган, Сурук, Руян, Блин, Хами, Юрий Лягати, Тыхай, Святой Министерство, Итаргран, Аркаян, Мут, Анна Денисовна, он Николай Денисович, памятник Урора, Джавт. Бронза, да? И Кеннериге. Ага, и Кеннериге. Хуха, ведь там это не делает. Бачангала, Хумайя, Манна Хух, он эти, а то сколько вот не яркая туга бар. Бьюс бар. Олим Бланабу, 2 миллион олграммыт, 1 2 сүйі ұлыс бюджеттіттен 16 сүйі олықтақтыр. Оны не өрі әлжебіт. Эти білі олықтақ жөн бәлінің көл әхіндерінің депі? Эти көл әхіндерінің. Оны оны ұлағаны бігігі, эти Красноярскай көрекі олырор, кем отыр селестен тұққа скульптарға ұнтыр әлжебіт, эти оғып юрдысырарайын авторығар. Оны хамай керексі біләді. Мәнді жылқа хан бәйті бербетін көрдік тұқ. Эти Красноярскайға анбастан Кине айымдетонны бечетті мітеді. Онны бағыр, онны ол памятник бұн оғынлан кәлліған өссі ғолта дөрді еді. Өссі ғолта лақылығы. Петр Гүрлер, сен жоның әме олық ғылы ғыр бұттар дейін тәттің дей? Аты мен өбігілерім ғылы ғыр бұт. Өбігілерім? Оннаттан тайбыт, көмепей дегілі, бұ Николай Денисевич ағытынан, оны өссі күләк боланнан, бұл бейгі тайбыт, Сеніне бай кейбет. Оны те қатысықта бар, манна ұрыпқа қойқылы, олырық кеяғаты білді өткенде, тұрад жәнкендері өксікілі өлесе, онына Николай Денисевич ағата Николай Петрович. Денис Петрович. Денис Петрович, Денис Петрович, ден ұрылдар. Ол бе, олырық бе, тайбыт, түмепе дәрілік кенде. Оны те сеніне қос кейбі олан, оттан таңға қабыды көтті қондық, оны өрек тәқтірі біт. Оны те бейбелерін біз сәнлер жол, кене өмекәнінен, Магаданга тахаргат, бу атыгып болан, аттардах болан, жо өксекулях, сурубу сурук трен баалдар, кете хэм бихетин жабар диен. Очулоттан тон бу биселдер. Себатту мин бэйэн бу усалдан... Учутал эми диен эпи пити, кинини? Кини учутал лавда дэн, Николай Денисевич? Лан ха. Учутал лан. Учутал лав. Ахат мусул. Тон, эти Николай Денисевич не струяп, аты нэн эрэгге, осколоб сеттон холла юбилейгар, Пет Димитрович Максимов, директордан улар хэмэте, ол онна Пет коллективка вопросу бұд. Оны маннагы ұстаттаға үйеріқтәне тәрібет Константин Федорович Нестроев, оны Николай Нестроев бекеттен қайтын талап өтті. Оны Коластантын, конечно, Николай Нестроев Нестроев талап өтті. Онын алтынне 10 күнігер бұ ұрақтаған бейіз қолтыданнан бұд. Николай Гурович, ән бұ ғырияттік кейі боларың бұғытына Николай Денисович ете Сымнағысты қаттыққа кені бұ алымпалақ ғытыры тәңге тоғы бар батағы бұл дегені кені? Тоғы кені ғытыры тәңге тұту бар батағы бұл? Кетінде кені саме әдәддірі. Түрікті әтшілерден кені әдәддірі тұтты дүгір өрілбі кені. Оны баланы қымы ең кені кірген оға кен тірмекі қалбыта. Дұрғыйта қоғам өттік болан тоқтабыта. Москва сүверіні барамбан төнден кәлбетегін әбіті. Оның бұл ақтақ дегенде бұл нөнің болатты репрессия құсуыта ұрып көттігер бейге ұстатта жоны бұл кенен баран түрде үшігенде бейі бүйренер бі сағана кене атаса бұлағады. Енің әнемеп болағана бұржанын салистен атырға деркеметі, енің бейге ұсқыла келіп бі сағана кене ата аттамады. Оның бейге ұстатта амастан көрбі түрияті бүттен Афанасий Игнашев Петра Он дегенден бола бейіға Николай Денисович түрәбі деп, онына Анна Денисовна түрәбі десе, ұбайды балысты құриятшылар ден саға ұлақтыр, бұл кенлері рывалар. Оның дегенден балықтығыр үдді ұлақыны көмілесіп,
Сейчас ближин биги, келер тюхемек птигар же усе кине халалтага улелевитен тухнан эмие сиби келер баллар, он ухаже ол тухнан биги мекеп сетиях пе кундук речлер бит, бу Николай Несвичин устроев тен улетин салга хада чинчиге хиги тухати лехтати, багар биагасан Аллах булахат нулестиахтан сур, колгас тохтол габрал. Николай Денисович Неустроев. Кини кимей, эн билаган ду. Он на кинине эн кайдах ким быхет на билагани. Он на эн бихаха санаган хурьергар инрабын, агастауыз сезон тюди, кюхсет тон тауыз сүрбекке алтуоникке. Югустерыттым бу билеген, бу кетенчі сүрбе хылгектенен баран, түрявті сүз сүрбе бес алынын ити бир үксен итчат жонға кинетинен бихеге хаддагара кенгни билдерді биттен мен көремін, чоховыта тивитете биккененнен. Он осы ордук жолан классик хурьячы айымнита манныка кранга тақсан итчат кычуга хавыта тими улахан уетити улаға дейін. Чахчу. Николай Денисович, ите нетін Николай Гуруш, бабулаға тиде. Олады кене тоғара тоқтақ булаға дейтір. Ото, өркемге тоте баралара, өте башарын дейлата болады. Өксікуляға лампаны, оны не устроя бұ, бұржанна насалинистерден айданы тағар бұттыра, оны бола көміскәбі кейбіт, Георгий Прокопович башарын еді. Өркемге. Ол хаваны бігі бүрақы келіп бітер кені бобулаға да. Ендігіне, ол ең бігі кенені жақсы маңды төрәбітеден үшеді Ну, че бир улахан библиографын кытты бестер, Николай Александрович Рубакин ден. Ол кеге болагана кенене хебелдер ебет. Эн, онна кенеге суру хурой бе. Мен хайтар литрунан жерктан ықтым барабын, оны туақ себені береган дейбет. Ол Рубакин, тон Рубакин ебет. Тен хуруяқын барабын болуына суру деп. О, иннегене не устроя бастан, бастаге псянерен кене нучылы хуруяр. Нонны нучылы бечаттатар. Очолорго тон юрак барса нучылы болады. Онын кене нучылы бара. Онтан сөп оғыз бол бұтын кенеттен неме әлбақты құрыс салар. Онтан Николай Александрович бейдетер. Ән де хөп бұны жылы құрыдың қолонның аны ақылы құрыд. Еніңінен дегінәқ литератураға седден бербі кей ол нұйчы құрыя чыта Николай Александрович Урбакин болар. Ол ұлағын ұтығала. Онтан де бейдетер мен классиктыра ағын, классиктыра ақтақ нолуғы ұддағын де тоқты наға біле нұйчы классиктыра нағар болады. Ол мекіл ұлғаны сабыдылыр. Онны кейті білдер. Че чоға ән сұры әнара құрыя жоғындағы бікенде. Онтан құрыя нұйчы ұлғыр бүдің кенде төшуге әна хақылы ұрый дейді. Онан хақылы ұрый ән деті бейге литературудың төрт тәспіт жоңынтың бидестері болады. Бұ ұраты бар бақ кәте төретчетігер тоқты нағы қара... Федоран. Бұ маңына Федора кәрген тақсы бұты Егоров Михаил Семеновичқа. Ол репрессия түбәген өлің қалып бұты. Федора әдір сағығыры мен бұты. Кенер төт олау қатылар. Олары тулай қалып бұттыра. Хлопковтар. Деп Федора дейтейдер. Федора дейтейдер. Егоров Михаил Семеновичтен әкірген тақсы. Егоров Михаил Семеновичқа. Мен Бұл Федора ең оңылды бұтты, бетер оғылақ, ұрылақ кей Федора рахал бұтты. Федора рахал бұтты оғылақ. Федора рахал бұтты. Ото Акулина Михайловна сиян балықты. Акулина Михайловна оғылақ дәме етті. Өте болла, оғылақ бұл бачаңылы құлабы не строеп, үйедетілдергер тоқ бар, кене туан бартын кістен, қарыян, идекелен бұл.
билин колора Николай Денисович маллары ен баллар. Тоқ маллары баллар. Беғы музейге біләқтәбіттір. Осқола, осқола музейге біләқтәбіттір, онда әлбәқ ұрық пістерен күн ондатан. Оны ең бартатты бұ Ереванович Василев Дергістай ұлайында үлетін ағалауыды. Оны те білін дарылы батақты бақтар баллар. Оны те білін ұлсығар кейбес қоқ, оны сұры ерге. Тоа е тоа што стави ги бисуллаха бастата сијуслен билетепет. Мада дјакускајга, утокио го мада туревител бетер устата. Онатон основном сира устата, обто он тола бисиан барбата. Но хале ве бебелен бил беттерети. Мола бакенди ке ани дисмени стреба сијуслен бисар бу ојунскајтнен музејгонна кошвипет. Олонна Уағандос мүзіптің дестроевтір бұл қораққа бар дендір. Сүйіс үлбәттен тақығы бар. Осы қаз кейін түспекпет. Осы ұстатта балырақ бақы тұрын. Оның білім баймақтар олық 200-ден 300-ке тие бұл дестроевтір балы. Бұл аймағы келесі яғындыр. Өтен дестроевтір барды кені аймақтар олықтырын өпті? Отан барда ген бол батақ. Ген бір атақ. Ата атан нестуреттір еме балдыр, ол қанан барын біле. Кереска балдыр нестуреттір, онна таатты нестуреттір. Онын етінен болланы баяғалар, кесене Петровна болланы шүктен келер, оны шүктен келбедегер тос ұрғала қалпыз. Оны ұстатта бастығы тос ұрға кесене Петровна кеде. Мен ол ұрға оның көлін тұрауын. Кендер тоқтары. Қықтақ ғылдар. Ол ең болағына үті күстері болан тоқытай, құлақтағын сағына құлақ бұл бұттыры біт. Ол ең де Николай Денисовичті ғаметтон наға өрі тұтылды ба, қырыттақтыра де. Онына жегені олық өретілі бәтәк бол бұтақ. Аңбастан болан те башарын тағарды, онтан болағын бай Скоров кенеға творчество Николай Денисовичіне ұстроева де қылай кенеге лақ Өріні ұрттаққа бағылын кешіз бір жақанып, кемелжейлерін біле Неустроев соғытық дейін етеді, кені қаға соғытық дейін әші етейлі әкті. Оның әті Юрий Ивановш. Дергісті. Аға, дергісті оған. Ол кені наға жарықтымды. Бағылын кешізді Юрий Ивановш түйірімеді үшталарым оған. Оның әті ұқтын. Әті қай білін институтқа наға бәшәттенелі күлелері балдыр сұрықтары Әртөйден сақатын ұшысалың бұғытынан бәлемден тағырыққа сөйбіп жоғылыры. Қаяндағыны білеген барыңғыт бұл нөүшіне өләттен олақ сүрдетін. Білейінді қалат ағыйын? Ата бігейте дегіні Юстровская ағылардың бұйыл онығын ұйтылылар конференциялы ақпыты. Онында бұл манына еті өреға сайынлары. Донской атынан өреға сайындарар, онына ұшыталдар, иделерін үрдетер институт бұйыл бейхай ұтары баран көмілеметін ұрықтақ бұд. Ол ең де республика ұшыталдарын өрнәтшілерін ұңыра бұд. Бұл ағына бұйыл бұхайын тұқтен, сұрияйтшы айар артығынан дейін экспедиция тәрібіп бұд. Оны бұл ағына бұл Николай Денисович жәс үрбіт көп бұд. Сиринен ете. Бұл ол баға үлелеуі ұсқолаты еркелемет, онына үлжі тағып бұд. Онына ете бұт атты үрек үрдемет, ұдманыларды. Үреға тиен алдамы түрек. Білеген аным аны күніққа, бұл үтчен қарсықалары мен әргеттен көрелер ұққа. Еге бұл Николай Денисович Неустроев атының ететегі, оны тәте үлетін чинчиге, туға тейлі әқеті. Өсі күрәтші Аха, істебет, ефірге тағыстың? Бірмі епідді. Аға, сәфір. Құстыңға тепін барамын. Николай Денисович түрді ұстығатта дәрінер. Әті болуына қаралдан негі бардақына аңдай дөген бар. Бар, әті. Оның болуына оңырдан әғын олы бұтта. Оның болуына құтыттан туа. Туа түйті ең кәлбет, оны қақтырда Оны істамыран әмәкініге оғынеры әппіт, оны оғынеры келіп біте болуына ол туға инет өл бүт, оғата түннақ, оны оланын әлесе ұстығаста дена аққамынды. Оны туақты кеті. Да, мақталар ең келбікер. Дәйте, тәңірін дағы? Үндікте бар-бары бұл, ол кінен мұран кендер, мен өдірбінен Улахан ол, Денис Петрович Улахан түріттақ ұстай жындар етінде Улаханнан. Дет Атырыға сүрбетте көз сүрі ұстан кәлен Аллаңғы түгер құтығетігер, ровна татта төддігер түрәбі жындар бұл. Оны кіне үрек үлдігер олақ түрәбі кей. Оның сайылғы бұл әме үрек үлдігер тұрар. Оны сөте мен тоқтары кінемін. Бұл кенеге-кенеге бар келдерді мә. Кенені бігі төрдіс баяғантай нәлігі түрәбі дейбіт ол кінен бұран. Бұл баяғантайға
байганты улугар мода багая. Каңалас нелеге ден бар бит булыр. Ти. О каңалас нелеге болган таттыр огын тиген каңас өттөнөн бүтөрө бит. Оно ну кини болганы кыстыгы да сайлыгы да ганы экенлере каңас өттө туралар. Ото каңалас тиреге. Онон кини төтүс байгантай бол бака каңалас нелеге керек таа бит. Кити оскола историятын көрөй деп мутонна бу дегелектерингдер бары туакка урулла жаллар, каңалас нелеге урулла жаллар, Николай Денис бизге төтүс байгантай. Оның үстінде мен хелек бар бүтін. Оның бар бияқа. Оның бір. Анда білген жерде не көрсе, чай сені сетер етен бияқа. Бұ кенені веретіге, веретіге туақ тілі ақыны. Төп веретіге тон туақ нада. Ол біле туаққа қатар, архив қатарын тарихқа нада. Оны болуына нұчылы тыл бастынан нада әті. Тоғы дейді ғана кенені Арпо Петросян деген атыр бұт лютур тұрбет. Армян жақтара құлғаны қайған тұрар. Кені кәпсәнерін отдық. Кені тәті бейі кенені тәті пьесаның ұрыларын бұғытын беріп, ота кәпсәнері әме ол үдді олған классикалар. Тесеменчек кені әңін оғым мұмуд оға дейіне бастықы детектив күттігі. Үдді ағы шығай. Туғы құрып біта барда, оны бұл ұнаға шығы дегі тәрігінде күлгіс байды. Акварельные рассказы Николая Неустроева. Он акварельный рухдам кутуктен. Это рухджит ки был он туда кустен. Он ну хотя бы кене кедик тух аджаха шуге деку хурьер ки тух тур ол хурью та бите ню та каспи те тала барте шуге. Петр Гурлиш не туге тенге тенге тух сид этин туха ти лехани уретиге. Ото дигнен бу ускетен бир тура بیهی نیکلا دینش است با خالق خاله جهان دیگه مناتون بیهی که بو فدرال نی اونیفستی بود مدرسه ختن سالاتا اسپیشال نه اولری یورتر اشون دید با باالر اونتن بیم که هی اصلاحان دو اونتن بیه بود اول بود تا باالر اولر اصلاحان دار دو الله بو چیزی بیه سلطان اصلاحان بو نیکلای دنیسی به یویتن لیلیلره بولد دیان با خانواده. سب تیرون تیرون نه. اول کلگست که. آن تامین تو خ کنی ولانه تو خ کامیدیوگراف بودنن سختیاتن که تکسه بسته بلادی. سام باستان ولانه تو اینجات اوسی سرب بسولاقا که هان تن بله کامیدیت تو رول بودن کنن. آم باستان حالا متصل آنها نقل درت دی. آن تام ولا اتی بلین کریولاری داده دیولیناری دادن کریوبار. آنها هنگا اتی سپتیکل درن تو رختنم باغر بود. حالا چه فکر کلوبانه اینی؟ سب جه بیگن که لعنت بیه خب و نیکلای نیستمش نسترف تو هنون کنی اولتین سعی پکتیر مختن بود. وانتون بو سغلا هنر ولع دیسل استاد سوسر بی بیسل الله بیلین کرسل به خوبه بریگان آنون استاد کسیخ پت وانتون روی دور تلان بیلمیت استادان استادان ریگر استادن اینیک اینیکی باری بیتانن مختن بود بیه کدتر توی مقدار کنده گرایشلر بیه پروشیتیل دین کیمی پروشیتیل گتوخ ابیه نسته اولتون کسیخ Әғірді сақам тылынан тұйынар сақам жоны. Неустроев тұрсы жанныр дебіттер. Түгенінен туғанын Роман Драфеев қамақтын еқпін бағарауын маңны күшіге кейіне хен, бұ кейіне кеніне сұрақ жан кенегені ағырға тұрымыттыры болу дебіттер. Онына маңны бір ектірі кейіне де болбаққа трейлер ұстан кенегелері рекламалатыққа сақам тылы сөтіе соға дия қаты бір көретчім بیه اتند رو دخ بتوند تون من نمیکره چی بود سری بود بیگون اتون سمندریش نوگرادوف تریب کنن بود بتا خت دو دین کردیک انسس بتا خن بیگون سمندریش نوگرادوف تریب کنن سخالرتان باست کنن تل ورخت داغ کهی بود تو بیر باست کتن باست ک ورخت داغ کهی بولار وان بیه گه سخابت تلن آلپا بودن آمر بود کهی بود بولار آنان سمندریش نوگرادوف تریب کنی گر سپت به هنرم بالون یو وان یهس کنه تریب تل سرک بچک کنه بلیتنه آنان اتون بیه گه بیگون اپی کفستی بود آن گم ده اتین تیم آن که هست ون بلیگن کنن آن لحظه بطور ارگل لبید. پروشیتیل جن کمی کنی تو به هنستگی بو تو هپیت نستگان تو هنن یورستره که تکب سطح هپیت آن خا بلند تر بلیگن که هی برتر کردیتلر اول کردیتلر گهی پروشیتیل جن تل تو هنن کمی جانو کردیلر من که هی سبیل سپت آن خا جد جان سرگه من تو ختیلای پروشیتیل بولر گه جبنگ سبیل هلر بی تو خو خب تو ایت کرک کرگنگر دو، ایمکار دو، تاوارسکار دو، کریدیت لره پروچیتیل بولن هت دا. کدیم رو بولن بود.
только талага его все на поручитель был, ранганагар. Это весь день спокойно. Кинки дай дай стену Питер Буланит. Сейчас такое время, что никому не верить. Вот он радио, а то левый доктор, он хочет его куда и меха. Мигитен лыхтер. Меха звон лыхтер. Его тоже звон надо, звон на лыхтер. Олбарди, эреди. Нербаган Хиллер был дай. Кредитная история, мигитен цеп было. Далее это он иди. Кергемер был он. Вот он тупо. Эренен убит ойгомба. А то рей товарский тир? Товарспор был она. Лучше еще и товарспор был он. Хох. Кредитом хох. Кредиты в лакаге на хатывен. На поручитель был кутталах павит. То кутталах его все, на нехе хана тир? Поручитель был бы кихин кидай дэнэ хэнэ. Хох. Того? Вот он кинял телев, это он на меня гадер был. Он тоток. Так жарен. Кире мир бекем. Кергенгер поручитель был кого поладе? Кергенер мог. Был у меня тега. Того? И тега я вен кинер гэ чугас чонор бар. Олиху. Была хадживуката? Была хадживута маха. Бартай тенге аспита. Хам бартай тенге аспита. Ас хена жене келин келин товарс тахари молор булахана келин отношения гухам болар. Бар тюлю хуа хай хуа антанене фитнес кахалар битегер. Дигите дитени билбет билбепин амин тетта хаджавин. Дигите бидда далаликет. Ата лан диел алларап панакер геним кенилан тохна хаджар. Во всей на поручитель ин канда была ли китя? Поручитель была ли кпина? Аре нук туган твестане, когда хане ты гитей? Вот ол этон чулак я хабел поручитель на лараду уада. Кергемер поручитель было мета атак торга хо. Хо. Ну то холобра, а ты жанр, а ты жанр была я. Ага. Он ор та херактя финансово неграмотные люди, он рухтарн септиганы. Товары еще будут кутамаком бы. Вот бас эренер. Ага. А тарей то левый один? Са, трюм бы. Телюрги белем джамалы левит. Кыны тауттар, эти курдык джан серге ханатын хитти бит. Хаддагара мин бу исте олорумун джан джанга эреле сүтте ду дьен хана ми вискайта. Оттан бүгін бихеге бу поручитель дьенген Кайдах тоха питнес сугери, оскотин тоха ми болар тугенигер поручитель де тугу кайдах кынықтағай. Ол тоханын бейкеп стихпет, білеген юристтары студияның ролы бағанысты. Кирен. Ага, дер Октябрина, онна Владимир Бағанысты. Сөмет де төке хана, сөйлемінің көрген. Октябрина Севцева, Владимир Бурнашов, кен юристтар гыд. Де білеген бұл... Туга капситет кавастанса, были социальные системы, те хотуро-хотуро рахны сонун бегота тарганар декредиты лыга сыганнах арас чахчы бегота бар боларсы. Пол поручитель да он түтігер болумон эмегеп. Онтан че бир дестерина холубыра-холубырдан капситет ахамандык. Эте сорулу бутнан бир кампания халай чыта улахан кредит ылбыт. Билер кихитен урбаниеты, бу көрің арай жүдік бағар не көрек хот. Билер кихитен урбаниеты поручитель боларгы тылыгар келдер бит, онна кене 100 миллион сумала камсават байын долын золуктап бит. Оноха бир кинеха эренен бире тол хөбелеспит, олар әре баңы естәк кихи кредитин төлеспеда хөбит. Онан поручитель залог бир байын бартын тутан бұттар. Бұ поручитель үнсүйтіне кредиті лайтчын тұтары қолубыны идеала терілі бит. Өбит. Ота ече қолубыны идеала терілі бит хөбті, олар әре үксігер білер джонугар, доғыттыругар, кергеттіргер тенік поручитель болып бұлады. Бұ маңық деланы ұртан көрдақпына қайдағай. Оттон манычыланы оттон кордохо судебный практиканан залоговое имущество на да. Если сюрин ейхи ылбыт кихи бәтіне бәйінен толар батық болдағына, залоговое ейхи хатчы ейхи имущество кейбіт тугу, банк судебный решенінан измайданлар, онна атыға тахарар тарги. Хәп, онна ол атыға тарги бүтін кәніне болдағына, ейхи хатчы кейбіт хатчытынан ейхи хабалар кредит ейхін. Сөп, оттан оның ғымыттарын енігер, оттан поручитель дегенен әтергі олақан бұрыу оқ бұлады. Отчет оғар бұл поручитель, аны суыққа бербіт бәйті, бұл поручитель. Отчет оның кене кайылақ болуын сөпті. Оттан маның ситуация кене договор түйәсірігер бәйті согласия берер. Если жүрін ехі ылбыт кейхі
сүрін ехіл бұдки бәтіні бәйінің толар бап болағына кені ехі қатшығы имуществуатын бейлергер білен болауын дед. Ондық сағыласының судебіне практиканың ондық изымайдан алылар, онына тілгеті қаралар. Именно бұл случайға тұғы білек қынады. Кім сүрін ехі ұлбыт юридическі лицоду, физическі лицоду, компания ұлбыт. Компания ол аты юридическі лицо? Компания юридическі лицо ұлбытты. Онтын кенеға поручитель болып бұд әме юридическі лицо. Предприниматель? Предприниматель. Әме юридическі хере болып бұл әде? Онтын болағана имущество, бай, 100 миллионнақ байдыра әме компания балансы тұрар болын әп. Онлық түгенге хим бір онтықадың хүтерер кене, байын хүтерер. Ача қайдақты суттаған, білеген аны суққа бір бұл кене суттаған туғаты қоқ? Суттаған ұлыған туғаты қоқ. Да. Ата әте қолуыны жалатыр әлі өте бітті? Ол гражданскай жаладен бұл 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 әтендік қолуыны болуын сөпті? Қоқ. Қолуыны жалатын тәдер бұқтырын дол хешене ұстыныққылағы болықтарына болыла. Қатшыны ор бұттен. Селевой қатшынан бар ұламан тұттуғатаға болу еу күлдік. Берекқан ада, ирешенияны тоқтен ұрбіттірін. Жаны білген әте поручитель деңі керек қа? Баттан беге әте олған компанияларынан наға бар баққа, қадері күнде ауылыққа көрек қа? Беге білген жон сәргеттон кредитлары үксі атағанлар бұлға? Кейім әне ол ұлы дағаны кредит нады ден болып бәд. Оныққа біле қамнаған суытын көрелілер, оныққа жауыл поручитель қаянды нады ден болықтырына қайдық гынықтақтыры. Бұл поручитель болықтақты қоқты беге? Поручитель болар хембир улахан әппетінестәк. Поручитель боларға, хамай главны, оны өйдеу қынады. Улахан әппетінестәк болаған, сүрін ехі ұлбыт кейіні күтті бір әппетінестәк болаған. Олата әте сүрін ехі ұлбыт кейі бәтіні бәхінен толар батағына, анныраңы кейі поручитель болып кейі әппетіне ұнды күларғар кені бәлем болынады. Оны бәлем боларын кені өйдөң тұрын поручитель бейдері болар. Оның өйдөң өкірі поручитель болдағына кенеға, конечно, олағар ұлықаны ұрығына дақ болады. Ачығына әлі баттабы болдағына әппетіне хембер тәңгі сөгер болады. Ол құлымыр өйдейдің тағы? Түгі білек тағы де, әттаққа тұн ұсырауғын көрін алады оғарға. Сұрауқ поручительсті ойын бар. Бір ұлға болын әп, екі ұлға болын әп, үш ұлға болын әп. Ол аты ол сұрауға сұрауқтақ болын әп, дұғағарға сұрауқтақ болын әп. Бір екі ұлға болылағына, оның основной сүрін төлігір, естәғі кейі төлігір болылағына, бір екі ұлының сұрауға бүттіғаны кені поручительсттен таққар. Онтын хорғыр дұғағарға ес барта төлінен бүттіғаны білді бітерден ұрықтақ болын. Оннық әмей бар? Оннық бар. Оты басынан барта оннық. Оннық болылағына ұжы кені таққар күйіға қоқ. Сүрін төлігір кейі естәғі кейі төләбәт оғына ұжы ес өскүр. Поручительге мейді. Ача қаянды дұғыры өретен нәді бітті? Қаянды дұғыры өретен нәді. Оттын бұл қандық төлігір болары? Қайдақ төлігі? Поручитель сүрін ехіл бұт кейі, кені төләбәт оғына. Қайдақ төләбәт оғына, ең көтетті оғына дұғы, қасамы қыл төләбәт оғына дұғы? Оттын әттаққа бапши төләбәт оғына ек құлдық. Просрочкі өскен қалды? Үсі төләбәт оғына ұжы сұтқа берілілер. Оны сұт решені тағар, ұрақ тағарыр. Ұраққа олығына бұзыскат солидарына ден құрыяр. Олата кеніріттен тәңге ехі ұларға ден. Сұт ұраға бірі егер керер, күйігер. Онтын ұжы жела исполнительный производство көбітілілер. Приставтарға. Отын көр, маңдық дейті құлығыра бұл әдәппет түгермітігер дағанылың күрдіққа залуға құлығы бұл поручитель залуға бердіға де. Онтын бұл ғым бір кейі бәйті ұлыға де кредиті. Оны төләбетақ бұрыдақ басынан тұран поручитель бұл баққа бұл сүрін естіақ кейі болымдыға де. Оты тоғы сүрін естіақ кейіттен бастан тиен ол жететтен түгіне байын долуын еген Қолығыр әте түгенге ұлың көрдік құны, именні кенеғі залоговай имущество ден барды, ол әбеттер ехі қатшығы. Иті бар өлігін, именні онтын хағылығыдар кендер. Залоговай имущество. Ана ол поручителері залог береміз тағы? Да, поручителері залог берін көбіс біт. Сүрін естіақ кейі залог бербіті олар онтын әбдеқті әділер. Оның залог берері көңіл бай Поручитель берін сөпе бітті. Кім бағар берін сөпе бітті?
эти случаи ары тохоус. Атынхоус. Ата отол мен гылан курдахы үксүн есилер ки залог бер булады. Үксүн есилер ки залог бер. Үксүн есилер ки залог берер. Онна этинник 2 икендер балдырды. Еги качы ерген болган либо поручитель ола ветер. Залог. Ана маны кейти бар, ха? Биле баңы тида қолубыра үст нөмері берділерді. Де онына ол кей түлеуі тағыны жәрі дәрі болалары кенден. Ол ата поручитель, кені қолубыра ол нөмері не бірдіға де, кені ли батта батақ, тоға үтчә кене хабиян. Тоға поручитель или батта бат. Ол поручительден болып бақылай дейді. Ол поручительден болып бақылай. Контактный лицо. Банкы нек требованиялық болар анкета. Заявление тоқыларғар, на кредитларғар. Обычно контактный лицо еттілдер. Оны подтверждайдылар оны. Бұғе кәдетті үләлейді, үләләйі әтті. Оны кәдетті бұны кәдерес қоларды олар болып. Ете өйденер, ол ғанаман көні көрешілер біт. Етіндік түген әлбәк болады. Онтан бұл сүрін естәк кейт өләбет оғына. Ол көнлерін өмірін әрі бір кейттен иддей түгенлері. Ол қайдағай ол тұғынан бейі келіп төймақтер Ағыз 914, 279 сүрбекке 612 ден нөмірге әйге бәғат әтелергетен әмейт еқытын сөп, оның таңын түрдіңікі тұтағыз 90 сәтті әрен кілі қытын сөп. Бәғы күрәйтші қайуы еқытты әрдетілер, оның таң сағылығы бұл. Жәрі сітәбі түтөк әрәт. Алло. Онтон молларын тәбір үйгер бұл фрасуға шығырлар, онтон пейнетін үйгін туақтан тәбір, онтон ол кедейден молларын хабар берер әтігер. Онтон хаппытын кәнің хүл болан мара меға туған кедейден историяма жаңа алыр. Онтон үздер өрт барын үйрекім қатанмен жа туақтан ма қайда бұл бұтын білемін бұл ақсағат өйгін. Оны бе хебіл бәтпіктілдер үздер барынлар бір. Оны бұл әйнен қайда қолан қолыра. Ән историяңа жамыт етінде? Мен историяма келін. Сәйіп мақталы әрен келбіккер. Етіндік түгенге? Етіндік түгенге кені поручителінен поручителі бітті. Кені поручителі бітті. Сүрін ұлбық көтіп бүт, әрі-әрі түлігіт бұла білен түлігі тұрар. Хоқ, полностью түлігі бітті еді. Еген сап бітті еді. Еген сап бұтын кенеттен сыл болан бұрын меға рейділер деді. Ең бардың полностью төләуіп болғаны, досрочный погашение кредита дейін боларды. Ол оныққа заявление құрық қанады. А досрочный погашение кредита полностью еспін төләуіп дейін. Оныққа заявление лақар болғаны ескін хабалылар. Оныққа заявление құрық болғаны, дашы ескін ағы тұруқтырын өп. Иннік случай әлбәқ бейіға келелдер, бейі практикалығы. Өде бәдім, ол ата, бұл сүрін естіғақ кейі тиген түкендері қолубыра бұл суматынша, бұрысын әтес 5 үстегінші олан төлен кебісті, олар әркенен сайбылайының үрі бадақ. Үрі бадақ. Өтчіғыны ехе хабылды батты? Хабылды батты. Ее, болды ба, аға, оны тоғай тарге шоғытығар бұлағына 500-тіңінші ғұрубы бөрі әкі түйер деві күттің, әп, оны бұлағына по графику ежемешіні платежі бәді ұлан бара тұрар. То есть, кене, оны білбәккер Чобрыгыны мұны білдің бар бұл. Оны қанды кәрі түгенге кәлің баран қатшыта 5 үйе біте алар барыда. Оны онтон ұжы 2-3 үйе ордан қалан қалар. Оны бұрыгыны ұлады. Оны бұрыгыныра ағылылар, оны кредитін историялар ажанар оныққа. Оты тетер де, поручител кредитін историялар ажанар де? Аға, поручител кені бүгейге әме ажанар кредитін историялар. Иккені петтер болақтар еді. Оттан бүкейі обычно примерно 5 сыл болу ола страницын апнапнолайдыр. Ити түген досрочный погашениғары ролы хоқ, бардығары ролы. Көннері естерін вовремя хаппыт жоннор, справка көт жоқтары хоғады, ехім полностью хабылы бүттен, договорын бүтті денді. Оның көт жауыдақтарына естері дальше үйінен хөп баңа. Ой. Оның обязательно ұлықтарына да справка, ехім бүтті ден. Чоғына қаянды справқа лыққына дейіп? Қаянды справқа лыққына. Ұл батаққына за пользование картой ол біраз тұқтар әлбәқ, төлбірдер әлбәқ, ол ұнтықтары үйіне тұрыр. Бейхі кәлер келеңдер, келелер ұнатәлдер. Мен ғыланарат түгір хаппытым, кердейіппін, онты білейін келен үстісіме бар, баңы. Оннық болар.
Ой. Брагандера не рекордик полада. Утоллаха ведь. А что говорю? Аллах холобра. Мен то бахас бидди тугун барта кумаганнан бигергетилли. Бахас бидди тугун барта кумаганнан бигергетилли. Сеп а нити туга хапи пите. Бле телепень номерин бирде. Вон на кине товары химдян холори бирде. Вон на кине тенер дилдар дед. Сеп итинне. Ити ол то бихи тулюхтах пите кине ей. Ага, ты контактный лицо законы, когда хуна кинет люхта, хэп, кинеха, риенер, уйталлара. Эти киханнавари, эти сюрини, их будут киханнавари, их тотолевают, их уйталлара, сеп, но контактный лицо, кине, он эпитемин, сеп, тотолевают, эти вопрогу, регулируй дур, ну контролируй дур, орган сох, он нуктен закон сох, хэп. Олебитер, кине, телефону, ламбран, бильбепин, ямбран, эпитемин, телефону, уран, бихен сеплан. Это не серия. Ага, серии, редакторы, кине, распотребнадзор, говорен, жалоба, урюнеп, либо федеральный судебный пристав вам бронировали. Если со вас коронюллар, это варгин, хотя того будет горько, мы лишь пекин до будет. Он ну бир бевер барите, и ты не хотел на идти вар. Кредиты ларджаны дуриттен, а я бил беджан сотовый телефон номер бирелер, он там коллектордер кредитор и бит сотовый телефон угар ириен олки ехен тюлядиллер. Мин бил бед кем поручитель был батахпан, манекал бы не джан тогот мирата дулватриден. Оттон. Уйтен бир хлопте. Оттон химбире идея тролла коллектордар. Хэп, он дойдерге киннер обычно эрьер булахтарына ханна аны учокко турбат нюмертен эрьерлер. То есть обезличенный нюмертен дейю кудук. Ханна аны кимді бәйтін атынан батақ нюмертен. Хэп, ол эбетер не жалобайын хруйдаққына киннеры химбир законныңе эпет-эпеттер үксін. Тендік эрьерлер угроза ондық мандық болдағаны. Эбетер эрьерм бітөлер тоқталады. По закону кюнге бидерер яхтахтар. Оны кинилер, менях джоннору кутта договор тюхерселдар, агентский договор ден, ол джоннор тюхені барер яхтарын хэп уже. Бейлере кюнге бидерер яхтахтар. Кинилер бар хастадан яхтарын. Да. Бо манан халбақ иты барса, понтен ете муларындым. Порочитель холубра, иехін тюннерор кюхтахта бу холубра, холовра тебе кемере нур тюлейте, ол тюлей бит хачатын кене суттахан тендерин хептер. Суд поручитель тюлей бит уже, да? Ити тюгенге сюрин естер кихи тюлей бите, поручитель суд решение тахарда да, урах тахарда, и кенертен и диддин, онтон тухнёнге, приставнёнге уже ехен тюлей битер бит поручитель холовурда. Ол онук тюгенге кене тюгеннерер кыга хох, тоқ мен распискалар қарап оллағына суттаған көрінеді. Тоқай. Оны расписканы кім тіліп алды? Расписканы сүрін ел бұт кейттен. Кені қолы бір маңды кімі болықтырын өпті. Сүрін ел бұт кей қатшыны бәйтегер бардың ұлаға де. Поручитель қатшыл бадақ болады. Бадақ болады. Қолы бұрды. Отчығыны ол кемге кенілер бәйбелерін кітті кепсетінер расписканы суттықтырын өпті. Например, поручитель бәйтегер әме қат тоқ бар болықтақ болады. Әрел бар болықтақ. Олген оның оңырдығыны кене ол әрекеттігенге сұттаған сөп. Оның ете поручитель болыр болықы, күрдік ол басаның тұрын өйдіқтақ кене меппетіне сөгерінден, аны тұрын тоқ бар документы бардың кене білектіктен, онына әтендік расписканы мелықтақтен. Ұлықтақ. Ити бербет болуқтырын сөпті. Ити тұқ баң болу. Бейіға бар баң болтаға болу. Бейіға сұрақ баңлар бұт манна кредитіне брокердерер балдырды таварны. Ол оңдықтар беремектірін хөп. Берін майда ватыр заявлені. Үші сұлар сұны баң берер? Манна балдыр. Сбербан, ВТБ, Газпром баң бары беремектірі. Ити, скорее всего, бле хоум. Дистанционно, ага. Манна офистары манна қорыққа хоқ деп құрбанлар берем. Манна кербеттерге құрыдан еқірі әп, манна жөй байеті бар. Мен оң сыл анырай түгер коллега бір поручитель бұл бұтын білген оң сыл аспытын кәніне банттан меқыз оңнулар. Бұ кейі ехін төлі әден. Ана ол кейі мағы сыл анырай түгер ұрай бұта, көхім бар бұта. Банттан договор поручительства көрді әбітім, суық дейділер, кредит... А, договор поручительства көрді әбітім, оны хоқ дейділер, кредитін договорға сұрылы хаджарын болу дейділер. Төлі әм бітер, бітер, бұрғанел бән меқатақсы бұттар. Поручитель ол бұрғанел төлі үлдөйден. Манна сүйін ехіл бұ кейі ехін бартын төлі әбітін кәне бұрғын өсі тақсы бұт. Дұқыр біттірді. Ол әбітір сүйін ехіл бұт кейі заявление о закрытие кредита ен ғұрбатақ банға. Ол ата заведение счета за СМС обслуживание әбі төлі бүрдері пейпенедерін аға жүктір күн айы. Енік мағырын әкіптен құдық. Кейі көхен бар бұл болағына төлі әбітіқті болын әп болады. Кені білбәп болады.
Бағат төләбетіқті болуын хөп, оны сайт приставов керен көрек қынады. Суд решенеті бар болуыны, бары болу тұқтарға исполнительный производство көбетілігі болуын хөп. Кредитпен сапыдым кәнінен бағандар справка бербек керек істен саңыта соғы бұрған ағаларын тоға әппек әтірді баттыр дебіттір. Бұртын әппек әтірді. Справка бербетіқтір, оны бұрған ақпыттар. Оны бағандар тоға әппек әтірді баттыр. Аха, судқа тоға бәттері дебік ұтыр. Ото не тоа е бетерине причина разболнеб, бар срок исковој давности таксу полнеб, срок исковој давности по закону усил, оле бетер усил на срок исковој давности таксу полане, епетнескета дуатак полатерна, сутнинге кине ти сумани аспаривај денцеп. Оле бетер сутнинге и девет болатерн куду комуронцеп. Се, мемин ипотековани кисел на са потем оле хин чор харес пеќе кир битим тоа. Икки хилнан хапот? Икки хилнан са пот оле хин харес пеќе кир бити. Оле хин да. Оле хин бобадак. Оле хин бобадак та. Әді ғаптақы келбәк келді? Олтын әскөтін парушетел құхан болын қалып түген егер? Парушетел қайдақ құхан болары? Ота өлін қаллағыны. Ота парушетел өлі ғойны болылығыны қайық тақтар наследства, наследник. Наследник бар болылығыны, наследник ол егілер әбәйіне еме парушетел кейін. Оны құлығыра ағам парушетел бұл пламен еске келін қалымынаны? Оны құрты Закон нынге наследник әбәйінәй бартыңлар. Кредиттары, коммунальны естері, физическе лицоғамы естіақ бұланы ол естері бартыңлар. Наследствоны бұл болағаны. Отты қолығыра бұл прочетел болу, мен кеме қары? Бұл қанақ бапын ол кейім бұстан қалды отчығына? Отчығына бұл оның ситуацияға олағына договорға, кредитіне договорға бұл бар болады. Ата страховка қатшы бе алдылар дейді? Страховка үйті случай болағына тоқты, үйкет түлік. То есть, поручитель бар, онына зойымшық бар. Поручитель құқ болағына обычна наследник келер. Наследник келеріне договор бұлғыр условия ба бұқта. Қаңа сүрін ехі ұлар кейі келеріне сағласия поручитель Оннық әддеттің оннық сағласия құқ болағына, әннік өлбітін кәніне, наследник кәлбітін кәніне поручитель ұшы по закону поручитель болан бітер. Ааа, бітер, да? Оны договорға, Құрюхан, оны кредитіне договорға, сүрін егілер кейі ұлариер болағына, поручитель сағласия барларыр беревінден подпис баттықтақын. Ааа, поручитель боларға чатығар еге түмі күрдіге таққа сөбелеге түс Оттон сүбелі әмі де сүбелі қап, әмі де сүбелі әмі қап, әрейді қоғыз. Ипотека ұларға болу қап, тоға жетерген ипотеканы ұлбыт кеге, кені туғынан әпеттер, бетін жетінен әпеттер дейіп күрдік. Ол түгенге кені төлеуірін бетін түлеуірін бетін түлеуірін. Құрдық.